Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain, acá gorí añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli óre. Tar baade añí yián tó ekkán video clip di diya 6 minit 8 sekend. Manúic ibáre zará Facebook use goró, bout báinde ibáre sinó dóibo. Ibár hotábattára, ibár leká zuká in Barmí zará fori zano, ítara foijjó dóibo, fúinno dóibo. E manúiccúa ye historically, mani tammai atuatta loiyóre hámica hotábattára hoó de. Toi yián óilde apain 2, mani dui lombor paáçor hotá. Yían Rohingyar mutallek, tammai atuatta loiyóre bout beca beci ibá ye hoiyé de asé yar age. Toi ehóno ibár maze hoódde, Arakanor maze, Borma mulukor maze de asé, Tainta lumiyo hoilé Rohingyare farai, mani Rohingyattún aró Borma yó Mogó ói no faribó. Tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó foribó de. En hoitó sádde hotá buijjó né? Tammai hoódde Mogor piñacín, Utain Cueni ki nam ekkán hoiyé ya. Tammai piñacín híbaye likké de diba tammai boi asé, íbare Moge luwai félaiye de. Híbare Moge luwai félaiye, tuáñra íbar nam no fúno né, íbaye ki likké ki hoiyé, tuáñra nam no fúno né. Mog ókkol íba aiccé hottú? Mog aiccé hottú? Mongule hoódde Monguliyattu nekong fiya fiya né, mani nakca tha gorí Monguli koum. Híin de asé Borma loiyóre, Kalla loiyóre, Miyaiyóre, Mog hoódde íba foida óiye de. Mog zat, Rohingyar age Mog no accíl. Mani tar mani hotá buzón né? Héttu ói aiccé de koum íba Mog íba. Ezonne tuáñra tammai piñacín uggwá nam dóijje íba iya. Mogor tammai piñacín. Híba likké de tammai íba tuáñra no foro né. Tuáñra Mog ókkol luwai félai de hoódde íba. Hotá buzón né? Beci lamba hotá hoiyé de. Toi íbar akéri hotá óilde, Borma Arkanor maze de asé, Tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Rohingyare baraiyóre honikka Tainta lumiyo ói no faribá. Ezonne Tainta lumiyo hoilé Arkanor maze Rohingyare hoó foribó de. En hoódde, hotá buzón né? Tóile in beci lamba lamba hotá ókkol hoiyé, uitar uwa Mogor tammai piñacín hoódde uwa, Daktor Eisingga tar nam ainné. Daktor Eisingga age hotá sóiyi hoitó. Tammai piñacín Eisingga hoódde íte Emuingga no, Daktor Emuingga no, Eisingga. Budirongor. Ítar bafor nam uddá íbaye hoiyé ere. Hotá buzón né, añára Daktor Abdur Rahman sáb asé diya, ere gurúm asé, íbaye fakka gorí sini Daktor Eisingga. Buzón né, kiyólla añára Budirongor hísabe. Toi íbar nam uddá, bafor nam uddá hoiyé íbaye. Daktor Eisingga foila gom hotá hoódde, Daktor Eisingga uddá hoódde íba bodoli giyé goi. Dai kiyólla bodoli giyé hoódde añí buzí no fari íbaye hoódde. Te tammai hoódde ínore tuáñra no mani faribá né, ínore luwai rakí faribá né. Te Rohingyare loi tuáñra ki goittó sódde? Te yar Arkanor zominor maze, fura Borma mulukor maze militari hókumot no háraf. Militari re zat fora dormo forok gorí maincór ene, uggwá koum loi ar uggwá koumor dormiyanor maze fosad baza diyóre de asé, duniyare taba, Arkan, Borma mulukore taba de borbad goijjé de militari hókumote. Yá tuáñra militari hókumotor duñraiyóre, tuáñra Mog ókkole hári zaiyóre, tuáñra de yáttu no, Mogot, militarittún aró beci, fosad ókkol gorór. Tuáñra yudi koum forok, dormo forok, zat forok gorí de asé, zendilla militari hókumot goijjé, tuáñra yudi endilla goró. Te endilla goille de asé, tuáñra hókumot gorí faribá né? Tuáñra ziyán goittó só, ziyán gorí faribá né? Hókkor uore aiyó né hoódde, tuáñra tammai to ato ato tuáñra din sammai ókkol luwai félaiyo, ín luwaiyóre de asé tuáñra yá Rohingyare zulum goró. Buzón né? Tuáñra hókkor uore aiyó né. Tuáñra ítara honódin hók no di no faribá, tar hotáttu, íbar hotáttu, kula alim ubar hotá óilde, Rohingya Arkanor zominor Tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Rohingyare baraiyóre Mogó Tainta lumiyo ói no fare, Bormayo Tainta lumiyo ói no fare. Arkanor Tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Tuáñra Rohingya sára Arkanor mosola hál gorí no faribá de, yián íbar hotáttu clear. Hotá buijjó né mor bái? Tóile fura Rohingya koume ebar buzó báiyain, Mog ókkole bekkún zane. Tammai ókkol zin furan furan sóiyi tammai ókkol accíl, ínore ítara luwai félaiye. Íbar zubanottú fúno ya. Kú Tain Cueni kina ekkán hoiyé, tammai piñacín. Híbaye likké de tammai boi kiba hoçé. Tuáñra luwai félaiye de, hoódde direct hoi diyé de. Tuáñra no fúno né, íbar nam no fúno né. Daktor Eisinggar uddá, íbaye ekkuwar tuliyóre hoiyé de, hotá buzón. Tóile íbaye ziyán hoiyé hotá, yián hók hotá. Tammai ato ato loiyóre historically yián sóiyi hotá. Toi duniyaiye in bekkúnore tahkik goríyore neelaiyé ehón. Kúlatamogar Attorney Mushok Antonio Guterres Bangladecor maze visit goijjé de, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé de, in ekkán lamba moksod loiyóre goijjé de báiyain. Añára muúntu bana Rohingyar loi añára boi hána fina hái istar goijjé de bana sirif dud dahá de no. Ibá duniyai salai de manúic ítara. Añári gile zomine ki hoór buzé de manúic ítara. Abas fúno de, mane buzí fare de, zominor uottú añári gile zomine ki hoór de, ín uddú buzé de manúic ín. Héddur foijjonto buzé de manúic, hédduror siyasotor mahér ókkol ín. Ítarare buzái diya no fore. Cehera saile hoi fare ítara. Buijjó né? Tóile mor báiyain, ín aijja Bangladecór refugee camp or maze zaiyóre Antonio Guterres de asé, añára Rohingya ókkolor fúañti iftar gorér, añára Rohingyar culture ókkolore de asé, ítara sar. Ín ekkán lamba moksod asé, ín siyasotor mahér ókkol. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog Bormaye Rohingya Arkan zomin nai, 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 ibá uggwá koum, añára e decótta no, enan gorér. Te ítara dhelle tun asu, akka hoó de, culture hoó de, yangkemu hoó de, zinis yián loiyóre saile ítara uggwá koum. Ítara uggwá koum. Rohingyar fúañti dhan dholodde, hín dhan dholodde no. Hín dhan dholodde no. Rohingyar yangkemu dehái de báindoré cúkuriya. Rohingyar kissú báinde, Rohingyar culture ore dehái de yián maze añí salute gorí. Beci bála ham goijjé yián. Añára Rohingya uggwá koum, Arkanor zomin uggwá nosoli koum. Zibáre Moge de asé, añára nai buli hoilé, ebela zulum goijjé. Añára uggwá koum, duniyar maze añára uggwá koum. Añára uggwá culture, añára ekkán yangkemu, añára ekkán dhelle tun asé. Zene yián dehái de. Yiánore Antonio Guterres e dhan dholodde no. Izzot goijjé de yiánore. Yiánore ekkán mane izzot goijjé de. Istar goijjé de yiáno, Islam dormore ekkán izzot goijjé de. Hotá buijjó né? Ín buzé de manúic. Hé? Ín buzé de manúic. Dormo Islam noóileyo, hítara duniyar ín bekkún buzé de, buzé de manúic. Ín elómdar ókkol, elómor mahér ókkol ítara, buijjó né? Ín bekkún buzé. Dormo Islamoró dam diyé, izzot diyé, ar Rohingya ókkoloró, Rohingyar fúañti dhan dholiyóre de asé, Rohingyar fúañti uçók biçók gorí Rohingyar culture, yiánor Rohingyar culture ore Rohingyar de asé, koumoré ekkán izzot diyé de. Buzón né, mor báiyain? Tóile ín diyé de, goijjé de ekkán moksod asé. Héçe giyé de ekkán beci lamba moksod asé. Ehón no buzíleyo, age zaiyóre buzí faribá. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog duniyar maze zettór boli óibo, Moge de asé, yá bol beci ói giyé de duniyai no dekér. Mogor e party, ULA party, Mog bagi ókkole bol beci ói giyé de, ítara ehón duniyai no dekér. Lekin zeén bol beci óiye, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoói de, Rohingya koum ókkol fúnilo. Rohingya sára Moge yó, Bormaye yó, Arkanor zominor maze ekkán wá dara dua gorí no faribó. Yián añí buzíyore hoóidde, añí zoddur buzí yián loiyore hoóidde añí. Muúmikká dekíba, háyate baci saile laf faiba. Rohingya sára Arkanor zominor maze Moge yó, Bormaye yó ekkán wá dara dua gorí no faribó, incállah, biiznillah. Buijjó né? Rohingyar hámaká ítarattú e decót thain dá lumi hoi mani za foribó de yián guarantee. Buijjó né? Einor atto atto subut ókkol bekkún buzí nize baze sóge saiyóre buzí faribólla buli Antonio Guterres Rohingyar refugee camp or maze visit goijjé de. Hotá buijjó né mor báiyain? Incállah, biiznillah, doiya Allah, goróiya Allah. Incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde, incállah, biiznillah. Rohingyar hók, Rohingyare Allah subhanahu wa taala añárare dilaibo, incállah, biiznillah. Zulum hái, taráttu bolo añárare zulum goijjé deri, lekin hók Rohingyar honodin no di no faribó, incállah, biiznillah. Lekin añárattu ar dhákottu, añára hotá yián Antonio Guterres hoóiye, icára gorí hoóiye, tuáñr maze dur hoó de. Añí duniyaré átot loiyóre tuáñrare zoldittún zoldi aiyér de Romzanor iftar de asé tuáñra nizor górot gorí faribólla, Daktor Yunus sábe hoiyé zendilla. Hé, zendilla hoiyé. Ere arekkán hotá hoiyé, Daktor Yunus sábe. Tuáñrattú yó nizor kessú nizottú gorá foribó, zendilla ekkán hotá hoiyé, icára goijjé, zará fúinno hoói faro. Buijjó né? Yián añárattú gorá foribó. Zar ham tattú hámaká gorá foribó, uwai gorí dibo de yián sai no faribá. Zar ham tattú gorá foribó. Mane bái buijjó né? Allar modot loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham gorí za foribó. Duniyar muúntu, duniyar terrorist hoi no fare fán, duniyar kaida kanun buzí, duniyar muúntu añára mujrim no ói fán. Añárar torika loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham nizottú gorí za foribó, nizor koumottú yó, nizor Rohingya koumi ham yián gorí za foribó, bazi ókkol. Yián maze Allaye modot goríbo de. Incállah, biiznillah. Mor báiyain, Allar rahámot tó háli no óiyo, Allar mani rahámot tó háli no óiyo, bazi ókkol no mainno yó, zulum goijjé, añára zulum, añára uggwá mozlum koum. Allaye hámaká Rohingyar duare Allaye kobul goríbo de yián, incállah, biiznillah, añára biccác gorí. Añára hámica ebbar no faille fañs wokto nomaz somoi Allar hañsé hát tuli dua goijjé, bazi ókkol, hók ziyán dhaháit ókkole añárattú hári loi félaiye. Añárar zomin, añárar dec, añárar de asé dhon sompotti, añárar mosjid madrasa, añárar zaga zobin, añárar gór bari, Allaye iín añárar wafes dila fán, incállah, biiznillah. Hár báiyain Allar hañsé dua goríyo, mor báiyain, ar ze zeddúr faro, Allaye zare zeddúr toufik diye, ar ze zeddúror kabel, onora hók ore e mouka ibá loi adai gorí zaiba, bazi ókkol. Añí eddúr hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak.